Wel, astudio yma ym Mhrifysgol Aberystwyth oherwydd bod gan Brifysgol Aberystwyth enw da fel canolfan sydd gyda nifer o gysylltiadau gydag ysgolion, a mae hefyd yn brifysgol gydag enw da hefyd yn gyffredinol o ran prifysgol sy'n gret achos o ran profiad personol dwi wedi cael tiwtor drama sydd yn agos atoch, felly chi'n teimlo fel chi'n cael sgwrs gyda'ch tiwtor yn ogystal â chael anogaeth ac arweiniad. Nes i fynd i Brifysgol Rhydychen ac astudio gradd yn hanes fyna, ac wedi hynny nes i diploma olradd yn y Coleg Brenhinol Cerdded Drama yng Nghaerdydd. Felly dwi wedi cael ystod eang o brofiadau ac yn ffodus i allu mynd â nhw ac yn hyderus i allu mynd â nhw i mewn i fyd addysg nawr. Mae'r cwrs wedi rhannu, mae'n amrywiol o ran yr amgylcheddau chi'n cael trwy gydol y flwyddyn. Mae'r wythnosau cyntaf yn dda oherwydd i chi yn y brifysgol, felly mae croeso cynnes, tiwtor sy'n hyfryd ac yn gwneud i chi deimlo wrth gwydio ymlacio'n llwyr, felly mae hwnna'n brofiad gwerthfawr iawn a chi'n gwneud ffrindiau wedyn a cymdeithasu hefyd yn ogystal a dysgu am beth sy'n o'ch blaenau chi. Mae'r adnoddau yn radran yn gret, mae studio ddrama ar gyfer yr ymarferol a hefyd ystafelloedd ar gyfer y darlithoedd, felly mae'n rhywbeth o adnoddau yn ogystal â'r llyfrgell a llyfrau diri hefyd o ran addysg sy'n gret. Flwyddyn wedi cael ei strwythuro yn drefnus o rhan i chi yn y brifysgol i ddechrau, felly yn Aberystwyth, ac wedyn hwnna'n eich paratoi chi am yr ymarfer dysgu cyntaf. Chi wedyn yn mynd i'r ail brofiad yn y brifysgol, ac wedyn yn dychwelyd i fynd i ail ysgol wedyn, ac wedyn mae'r cwrs yn cael ei orffen trwy fynd nôl i'r brifysgol. Felly, amrywiaeth mawr yn ystod y blwyddyn. Byddwn ni'n dweud wrth unrhyw un sy'n mynd i astudio'r cwrs TAR, pob lwc. Mae'n gwrs gwerth chweil a mae Prifysgol Aberystwyth yn leoliad gwych i allu dod yma, gwneud y mwyaf o'r cysylltiadau sydd gyda'r ysgolion yma hefyd.